601-нчи гьадис. Ан Аби Гьурайратдан, радияллагьу ангь, анин наби, пайхаммардан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къал, пайхаммар айтды: «Ма баъасаллагьу набийян илла раъал гъанама». Гьеч Аллагь пайхаммар йибермеди, бариси де маллар сакълап тюгюл эсе, дей. Субгьаналлагь. Бары да пайхаммарлар, гёресен, барисинде де тёменлик де бар. Ондан къайры, пайхаммарлар маллар сакълап, маллагъа языкъсынып уьйренген адамлар инсанлагъа дагъы да бек языкъсынгъан. Гьали гёресен, онда бир гьикмат бар деп айта алимлер. Маллар гьали бир зат да англамай чы. Къабунмайсан, шо мал, мал деп къоясан. Инсанланы арасында да шолай маллар бар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Иннагьум кал анъам». Олар бирлери бар маллар йимик, дей. «Бал гьум адал», маллардан да, гьайванлардан да бузукъ деп айта. О саялы терс ишлери гёрген заманда шу инсанланы мал тайпасыдыр дагъы деп къоясан. Неге? Маллагъа уьйренгенсен сабур болуп, шулагъа да сабур болуп алма тарыкъ. Гьали пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам артында дагъы да айта. Факъала асгьабу, асгьабалар да айтды: «Ва анта я Расулаллагь, сен де шолай къойчу болдунгму?» — деди. «Наам», пайхаммар айта, «болдум», — дей. «Кунту аръагьа ала къарарита агьли Макка». Гьали бу пайхаммар болгъан сонг къойчу болмакъ шарт тюгюл. Яшавунда гёрген шо маллар сакълап. Мен Макканы агьлуларыны малларын капекгеге сакълай эдим, дей. Масала, гьали оьзюню маллары да ёкъ. Сирювге йибере гьали, масала, лап учуз ишге санала гьалиги вакъти. 500 манат берип, мен сагъа сирювге бар, дей, о адам барма сюймей. Шолай капеклеге маллар сакълай эдим деп айта. Озокъда, Аллагьны янында о учуз иш тюгюл, адамлар гёрген булан, къыйыны булан гьалал кюйде къазанагъан иш, о 100 керен де, 1000 керен де артыкъдыр о креслоларда олтуруп алагъанлардан, гьарамгъа да къарамай. Ондан къайры, бу хабар, пайхаммар этген зат бизге дарс, къардашлар. Ишибиз ёкъ деп уьйде къатынланы ятып, уьйде турмай, къатынланы да къабундурмай. Не ишге буса да бармакъ, уллулукъ этмей. Пайхаммар баргъан сонг биз кимбиз? Ондан къайры, шо сабурлукъгъа да уьйренер деп айта. Гёресен, маллар сакълайгъан адамгъа пайхаммарны ёлу, алайса шонда бир маслагьат болма тарыкъ. Адам сабурлукъгъа уьйренеген. Шолай дюр де дюр чю да, авлакъгъа чыкъгъан адам шо маллар ашап битгинче къарап тура. Гьали амма бирев олтуруп ашай буса, ёлдаш, таман тур деп гьалак боласан, тюгюлмю? Маллагъа уьйренген адам сабур бола. Оланы, малланы кёп чириклиги бола, тюгюлмю? Бала къоза къоя, тас болуп къала, уллулукъ этмей, артындан айлап излеп тапма тарыкъ. Муна шу бариси де оьктем адам ону этме сюймей. Адамгъа асил хасиятлар гелтире. Алайса шу оьктем адамлагъа, юртну главасы болгъан адамлагъа баш гётерегенлени алып машинлерин де, лап шашса, она маллар да берип, къойчу этме тарыкъ. Башлап маллар сакълайгъыз гьали. Болса да инсан деп айтабыз биз, инсан унута дедик чи. Олай сакълагъанлар бар буса да, шолай тургъанлар бар буса да, азына арив машинлеге олтургъан заманда юрегине уллулукъ тез геле къала гьали.